Buenas tardes, hermanos. Mi nombre es la hermana Ani Tuanama Pérez de la Iglesia Manmin, Perú. Les voy a compartir mi testimonio. El día lunes por la madrugada, mi hija Cielo Sonco estaba mal, con malestar de la garganta. Tenía tos seca. Ella no podía dormir durante toda la noche por el malestar que ella tenía. Lloraba. Durante la noche ella no pudo descansar. No lo llamamos tampoco al pastor porque era de madrugada. Y a las 6 de la mañana del día martes, mi esposo lo llamó al pastor Davillán, mencionándole que mi hija está mal, no por la garganta que ella tenía, que estaba con la inflamación, tos seca. También hemos esperado que mi hija se despertara para que ella reciba la oración. Mi hija tiene 5 años y le esperamos que ella se levante para que reciba la oración del pastor Davillán, y el pastor Davillán le dijo que pusiera la mano en parte de su pecho, y bueno, mi hijo obediente también lo hizo, ¿no? Después que el pastor oró por ella, mi hija empezó a recuperarse. A los minutos que el pastor Davillán oró por ella, empezó a arrojar durante la mañana. No podía dormir. Ella quería dormir, pero no podía. Nuevamente lo llamé al pastor Davillán, diciéndole que bueno, ya se recuperó poco, pero le mencioné que ella quería dormir, pero al parecer no podía, porque le comenté que estaba con ojeras. El pastor Davillán nuevamente habló con mi hija. El pastor Davillán oró para que ella pudiera dormir, y al minuto mi hija se quedó dormida. Habrá dormido casi toda la tarde. Y después de eso, bueno, mi hija se empezaba a recuperar poco a poco. El día miércoles estaba sana, empezó a recuperarse. Mi suegra le quería dar jarabe, pero bueno, mi hija decía que ella no está mal. Recibió una sola vez el jarabe, pero después yo voy explicándole a mi hija quién le sanó, Cristo, quién le salvó, Cristo. Ella también menciona que Dios le sanó. Y el día miércoles, ya por la mañana, mi hija bajó se fue donde mi suegra al primer piso y le quiso dar jarabe, pero mi hija dijo que no quería. Y así fue, hermanos. Mi hija se sanó inmediatamente, prácticamente ya del día lunes, de las 6 de la mañana. Durante el día martes descansó, durmió, nos dejó dormir incluso, y mi hija está completamente muy recuperada, bien recuperada, porque esta tos que ella tenía seca, sé que le iba a durar por mucho tiempo, incluso estaba respirando muy rápido. Y eso fue mi testimonio, hermanos. Doy la gloria a Dios. Doy gracias también a nuestro pastor principal, quien está orando por cada uno de nosotros. Gracias a nuestro pastor Davillán, quien siempre está pendiente de nosotros. Y doy la gloria, la honra a Dios Trino. Muchas bendiciones, hermanos.